De simmer hâldt mar net op, dy set noch wol even troch. Hjoed wie it ek wer in simmerdei, sa fûn ik it. En it begûn fan 'e moarn betiid mei in skjinne loft hjir by my, mei in moaie opkomst fan de sinne. Ik ha der in plaatsje fan makke. En fierder stie der hjoed hjir en dêr noch in licht koeltsje. Ja, mar stadichoan soe dy wyn al minder sterk wurde. Der wie sinne en der wie bewolking. Wol, de kommende dagen stean yn it teken fan top neisimmerwaar. We gean boppe de 25 graden útkommen. Jûn earst noch 19 of 20 graden, dat om in oere of acht hinne. Fannacht helder, fannacht kâns op mist, mistbanken, damp waar, in warskôging foar it ferkear. En de temperatueren fannacht sa'n 13 oant 15 graden. Dan troch nei de wyn, komt út it suden oant easten, is swak en dy falt meastentiids sels stil. Dan, menear betiid, begjinne we mei de kâns op mist. Fierders moarn oerdei simmerwaar en simmerwaarmte. Moarn de sinne der flink by en dy sinne hat de oerhân. En de temperatueren 23 oant 26 graden. In strândei mei in swakke oant matige wyn út it easten oant súdeasten wei. Natuerlik yn de jûntiid noch waarm, mar yn de nacht ek sa'n 17 of 18 graden. En dan sette we troch nei it foarútsjoch. Allerearst mar even nei Tongersdei en freed. Twa dagen mei sa'n 27 graden. En op dy dagen hawwe we ek noch flink wat sinne, foaral op de tongersdei. Op 'e freed komt der mear bewolking, it bliuwt drûch. Sneon sa'n 26 graden, bewolking, sinne en drûch waar. No ja, dat is toch top neisimmerwaar. We moatte moarn mar wer even yn it neisimmerwaar sjen.